Ado carito ciek. Baru tibo, baru manyalingkik sakali, eh. Den damak pun kaniang ka badan dulu. Ah, taruihkanlah jo, Kak Yono. Ah, simakkan jaleh-jaleh, ha. Jadi. Ako carito, eh. Tadi lah den danga ako carito Malenggang ko, ah. Yo, yo. Ah, marantau ka Tapanuli. Yo. Ah, marantau ka Jawa, ka Amerika. Ah, nan marumeh pusek den iyolah marantau ka Terangik. Yo. Ah, nan marepet ganjia lo carito, eh. Marantau ka Kambojo. Oh, wah. Kok marantau-marantau panjang jo karajo kito di Minangkabau ko, ayolah ka langang kampuang ko nyo. Ayo langang. Iyo, tu. Ai, ko carito den lain. Baliak carito jo. Pambangunan di Piaman. Ah, nah, bangun. Niniak muyang kami datang dari Arab. Iyo, jauah. Mambaok ugamo Islam. Samo jo Islam apo, apo yo? Gomo. Ah, kan jaleh. Sampai di siko, di Minangkabau ko, didapatinyo urang Minangkabau manyambah Gunuang Marapi. La ilaha illallah. Gunuang Marapi, ah, iyo. Kampuang Marepet tu. Iyo, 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 iyo. Mangkonyo dek kasian niniak muyang kami, tanah Minangkabau nan jahiliah ko diisilamkan baliau ko. Baliau-baliau ko Islam kan? Oh iyo, kalau ndak capek datang urang Pariaman, jadi karak narako urang Sumbal ko kasado alah, eh. Ai, itu nan dikatokan dalam papatah adaik, sarak mandaki, adaik manurun. Arati e, sarak nan mamanjek dari tapi lauik tu, ah, ka darek, adaik maluncua dari darek ka Piaman. Iyo, iyo. Wah, dapek santiang pulo. Kok pasang, eh? Hebat. Alah, Oncik mangatoan hebat jo. Banyak. Mangecek jo murah. Ka Aceh barulang mandi. Ka Mokah buliah ari. Ama bukti. Eh, tunggu, tunggu. Jadi solo jo den. Nah, taruihlah. Sampaikan carito den dulu. Sampaikan aja. Ka Batawian tu? Tantu iyo. Pariaman. Tu barasal dari baso Arab. Iyo, iyo, iyo. Yaitu bari aman. Iyo, iyo, iyo. Bari ko aratinyo daratan atau kampuang. Iyo, iyo. Ah, sadangkan aman lai jaleh dek awak. Jaleh bana. Beda, beda, beda. Anu jaleh. Santoso. Ah, batua, aman, santoso, bahagia, makmur. Ah, itu. Ai ko sajarah. Sajarah aja. Iyo, baitu juo di Piaman, ado nan bagala Sidi. Ko dari kato Saidina. Iyo, iyo. Oh, iyo, Saidina Ali. Ah, tu ah, jaleh namo itu. Arati kalipah-kalipah pamimpin ugamo Islam. Iyo. Oh, iyo. Bagindo arati rajo. Iyo, iyo. Oh, mantap. Contoh e, Baginda Raja Yang di-Pertuan Agung. Kan baitu. Iyo, iyo, iyo. Itu rajo-rajo Piaman ko dulu, anak buah Nabi Muhammad sadolah ko. Iyo, iyo, iyo. Ado kena santiang. Ah, kalau Sutan tu apo tu, Jo? Oh, Sutan tu arati rajo juo. Iyo, iyo, iyo. Tapi rajo nan ketek. Ah, nan ketek, oh, ko. Nan kaciak. Oh. Asa kato dari Sultan. Iyo, iyo, iyo. Ai, ko pasal, eh? Baso Arab juo, eh, ko? Ah, taroklah kini ko. Contoh, eh. Iyo, iyo. Ah, Sultan Saladin. Iyo. Ah, tu bintang filem tu, Jo. Iyo, urang Piaman juo ko. Iyo, iyo. Sutan Harhara. Gitu, ah. Pemain bola kaki ko. Ah, dari Piaman juo tu? Dari Piaman, urang Piaman juo ko. Ajo. Ado Sutan lo ciek di Payakumbuah, tukang garabak nyo Sutan a tu. Oh, ndak jaleh dek awak Piaman ko lah, weh. Ambo sabananyo alun picayo lai, Jo. Alun picayo lai. Ma Sudiah Supasino. Alai angku marepet mandanga urang ka sapa? Lai, bia den pai kian untuak sabanta. Ah, kan lai, pai ka sapa tu arati e, Iyo, iyo. bakunjuang ka kuburan Syekh Burhanuddin. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo jo. Iyo, ah, baliau tu lah nan mangambangkan agamo Islam di Minangkabau ko. Iyo, iyo. Jadi, patuiklah angku-angku kasadoe urang Minangkabau ko batarimo kasih banyak bana ka nenek muyang kami urang Piaman. Iyo, iyo, iyo. Kalau lai indak, antahlah apo nan ka jadi. Iyo. Iko carito, eh. Abah gati. Jadi, agamo Islam ko masuak ka Pariaman dulu, yo? Tapi lah den caritokan tadi dek turiak talingo nak manangkok balon tene urang ko kuah. Sawakatu itu Minangkabau ko manyambah barhala urang-urang, eh. Iyo, iyo. Kapia sirah kasadolah, eh, ko. Ah, itu bukan carito jo laweh je tu. Tapi sajarah nan den caritoan. Iyo, iyo, iyo. Kalau carito Ajo tu memang batua, Ah, itu manandokan dulunyo urang Piaman ko paliang jahiliah. Ai, jan batele. Ai, ko batele ajo tu. Di situ banyak anak buah Abu Lahab. Hah? Abu Jahil, Abu sagalo Abu. Wai, oi, wai, oi. Kalau pakaro abu-abu tu mungkin mingkawa ayah tu. Ah, batua juo, Jo. Sabab manuruik sajarah, ako sajarah ko juo. Mangkonyo Nabi diutuih ka nagari Arab. Ah, iyo. Sabab urang Quraisy itulah nan paliang biadab di dunia ko. Baco tadi Nabi dah, Jo. Antahlah, yeh. Tapi Piaman ko laweh. Pendeknyo, ado dalam papatah adaik, sarak mangato adaik mamakai. Iko, aratie urang Piaman mamarentah, urang Darek manjalankan. Iyo, iyo. Ha, iko duduak pasang, eh. Habih parkaro. Curito pun abih juo. Iko lah tu, eh. Kalau curito Ajo lah abih, ah, kini giliran ambo pulo curito lah, yo. Ah, tahu, eh. Ah, baa pulo curito no Tanah Data tu nah. Mandanga pulo kami. Dek Ajo laweh tadi sejarah Islam. Iyo. Ah, iko sejarah nasional ko, Jo, ah. Ah, baru duduak, eh. Pagaruyuang lai tantu lataknyo dek Ajo. Malah pajaleh dek awak. Ah, di Tanah Data latak. Oh, ndak di Tanah Daya ko doh. Dangakanlah dulu, Jo. Manga manyolo-nyolo juo. Anak tu ah, ah, tu cimeeh tu. Ah, itulah bakek-bakek jahiliah. Ambo taruihkan, Jo? Taruihlah, taruihlah. Kanai jo, wai. Awan tok lai. Dari Pagaruyuang ko lah diparentah Minangkabau. Oh. Iyo, iyo, iyo. Indak sajo luak nan tigo tu, Jo. Ah, kama? Tapi taruih ka pasisia, ka Piaman. Oh, bajajah ambo tu. Indak bajajah-jajah lai doh. Lapeh ka Rantau nan Salapan, ka Siak Indopuro, ka Jambi Sambilan Jurai, ka Tambuak ka Aceh Tigo Sagi. Dah, jauah. Taruih ka Tapaktuan tu. Dah, jauahnyo. Bahkan sampai ka lua nagari, angku-angku. Yaitu nagari sambilan di Malaysia. Ah, itu kasadoalahnyo tu tunduak ka Pagaruyuang. Basimpua di bawah kaki Bundo Kandua. Iyo, iyo, iyo. Ko sejarah ko, Jo, ah. Iyo, iyo. Iyo, sejarah, iyo, iyo, iyo. Batanyolah, Jo, ka niniak moyang Ajo tu. Iyo. Jadi, niniak moyang angku marepet, datuak-datuak angku malenggang, rajo-rajo Ajo laweh tadi tu, ah, sadonyo pai maantakan urang takuik tu ka niniak kami. Iyo, iyo. Caro kininyo urang takuik tu, ah, samo jo pajak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau pajak mungkin tu. Ha. Kalau pajak ko wajib ko. Dak hebat nagari kami. Ha, itu nan batua sangka jo. Tayo entah indak carito, eh, sejarah aja lupo jo. Sejarah apo? Sejarah mangatokan, abih carito. Eh, nan ka lamak dewek eh je bacarito. Indak muliah barabo-rabo tu doh. Anu baa dek Ajo. Ijan nan di awak sen nan dikareh-karehkan, nan di urang didangaan pulo. Nan jaleh urang Piaman maisilamkan urang Minangkabau titiak. Urang Limo Puluah Koto manjalajah kaliliang dunia. Urang Agam bagak-bagak manjadi rajo nagari urang. Mako kasimpulannyo, kito ko urang-urang hebat ko. Minangkabau sarang urang cadiak. Iyo, iyo. Sarang urang siak, sarang urang bagak, sarang urang kayo, sarang sagalo sarang jo. Batua. Tapi itu dulu Tambaro. Kini baa jo? Kini sarang tu lah ditinggakan buruang, saroman jo sarang tampuo di palapah batang karambia. Alah, bari maaf ambo angku-angku ah. Iyolah talat saketek. Ko ndak saketek ko doh, Angku Rajo Angek. Ko sakambuik ko masalah, eh. Pai manjapuik kami angku kamari. Usah dicatuak jo pungguangnyo juo, angku-angku. Ambo iyolah salah, mangaku ambo kini ko ah. Batinggakan karajo dek maragoi undang angku ketua ko ah. Iyo, tapi cubolah dangaan alasan ambo mangko ka talalai. Ah, baa taruih? Macam nangko caritonyo lah. Sabananyo, camiah awak ndak basuo lai. Ah, baa tu? Baa lo lagu e tu? Kalau indak capek wak inak urang maminteh, ah, mungkin tanah tasirah nan angku-angku dapek. Lah. Pendeknyo kini ko, korat juo ko baru tulang tu nah. Iyo, iyo. Apo nan tajadi, wo? Ah, minum lah aia tu. Ah. Tadi angku-angku sadang barundiang-rundiang kaciak jo wak inak urang. Heeh. Tadanga manggarisiak-garisiak di dapua. Di dapua? Iyo. Ha. Sakali, duo kali. Tambah lamo, tambah dareh. Ya, ko lah di dapua. Nyo awak ko dalam ati. Oh, dalam ati. Iyo. Ka dikatokan kuciang ndak mungkin. Sabab babunyi tapak urang bajalan bagai. Iyo, iyo. Iyo, ubilih ndak, ubilih ndak? Ndak, dangalah dulu. Yo, den pailah ka dapua bakuramo, den bajalan basitak encen. Sudah nantun, den siliak. Ruponyo ado urang baduo baju sagulai itam. Hah? Iyo. Nan surang sadang mancukia-cukia pintu. Nan surang lai marunjang lantai dapua dari bawah. Alah. Sahinggo lah cempong palupua saketek. Kironyo urang maling angku-angku. Ha. Maliang. Eh, alah aka. Nyo awak bapikia surang lo. Iyo, iyo. Sabananyo ati ko badampuang juo, tapi tak di urang, tak di awak, barang ka takadia. Yo, den ambiaklah sabik di buah palu. Den nantikan di lubang palupuah nan diongkeh-ongkehnyo tadi. Asa tacogok beko kapalonyo den cancang garoto. Ha, iyolah bulek pangana. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ndak lamo sasudah nantun, nyo manyumbua kapalo dari bawah. Ha. Matiang nyo den. Den hayunkan sabik gadang ka kapalo itam tu. Poh, balapoh kanai pakuak. Apek kironyo ndak kapalo urang doh, Ngku. Ah, nan sabonanyo duo, yo, Ngek. Mumbang nan dicogokkannyo dari bawah. Ayo cadiaknyo. Ayo cadiak. Diuji-uji dulu. Iyo. Kok ado pulo urang dari dalam. Ha, kan iko ka pangananyo. Iyo, iyo. Mungkiran, mumbang karambia nan balah duo. Panciang, eh? Bangkik simba bau den dongkak pintu. Tarampa. Ya. Iyo, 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 iyo. Urang nan mancukia pintu tadi tajarongkoh. Hah? Sadang den bapalun-palun nantun, datang nan surang lai mangungkung den dari balakang, ha, sambia mancakiak tanek. Sadangkan lawan bacakak tadi tagak mahunjai dari muko. Digilingnyo pusek den jo tumik angku-angku. Karano ndak dapek mangupari, ya, den balulung-lulung mintak tolong. Ah, itulah nan tajadi, Angku. Sudah tu, baa lai, wo? Sudah tu, den tasintak. Woi, Angku, Angku. Bamimpi, wo, jangek, kiro Angku. Iyo, buah rasian tu nan carito, kan? Baduto, Wak. Adek mandanga kalolong-kalolong itu, waden dijagokan wak indak urang. Lah tasintak, baru takana di den bak raso awak karapek. Den taruihlah kamari. Urang lolok kosenyo, nanti-nanti je doh. Iyo, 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 takalok. Sasudah sumbayang Isya tadi, takalok. Rapek gunduang kiro. Ah, nan dinanti urang lalok, alah balangau awak tiga. Rajo Angek jadi ketua. Alah. Lah kan nasib, jawab. Iyo, balai. Jadi, baa ko? Ka jadi juo ka rapek, eh? Antah, bak janjang kuangku, baa nan elok? Ah, nan rancak, kito lansuang juo lah. Kok indak kini pabilo pulo lai? Nah, baa Tan Baro? Ah, jadilah, baitu ancak. Baa nan elok jo. Antah cando urang lah takantuak. Hai, hai. Ajo. Adai, mangai ko. Ah, lapeh, jadi juo. Ah, suah lah muko bawa takantuak. Nah. Hai. Ha. Ah, jadilah. Kalau baitu, kito muloi rapek, Angku. Ah, jadi, jadi. Lah.